Zamane emang abang tua, abang-abang jemur di sawah. Masih buat warga Condet semuanya. Lebih tinggi pohon gede. Kalau aneh aku percaya, tanya ada kedua RT. Yang penting abang gue, umur abang 17 pegawai. Ketemu gede-gede, boleh dong kita pacaran. Banyak ada dong. Kelapa lebih tinggi si pohon gede. Kalau ada tak percaya, tanya kita kedua RT. Rasanya emang abang tua, banyak jemur di sawah. Bikin adem buat rumah. Masih bujang, tentu aja Aduh. Asik dong. Iya dong. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih. Gimana warga Condet semuanya, bahagia, sehat? Sehat ya, iya. Tapi tengahnya masih bolong, nggak apa-apa ya. Aduh. Hah? Onde-onde apa ondel-ondel? Hah? Janda muda. Waduh, penampilannya masih sore ya. Bini tua ada lagi. Iya. Aduh. Ah, saya mau panggil gacuan saya dulu nih. Bang Adit. Hei. Lu enak amat. Nyanyi cuma dua lagu lu minum. Hah? Minum mulu. Iya, emang makan belon. Enak banget. Nih, kita mau bikin yel-yel dulu. Oh boleh. Kalau saya bilang festival Condet, jawabannya pantang mundur. Wih. 1, 2, 3. Festival Condet. Lagi, yang belakang belum ada. Festival Condet. Oke, tepuk tangan buat kita semua. Kenapa sih lu? Hai hai hai, heran gua sama lu. Gua girang banget di sini. Emang kan rumahnya? Hah? Hah? Bisa pacaran sama lu? Gua bilangin bla gua lo. Apa itu? Lu ngomong begini, Bu. Lu kata, Lah kalau pacaran mah nggak apa-apa. Oh begitu. Asal jangan gelap-gelapan. Ah, yang enak mah namanya pacaran mah kudu gelap-gelapan, Bang. Kudu terang-terangan. Oh begitu. Iya, nggak boleh kalau kata Mandra nggak boleh back street. Kagak boleh back street. Back street. Iya. Ada juga nama Bang Back Street. Nah itu. Lu Bener kan? tahu Back Street. Makanya kalau misalkan itu jangan marah-marah mulu lu. Ayo habisnya gua gedeng. Lu Kenapa? jadi gua ngerenyem aja. Nggak boleh ngerenyem aja. Ya iyalah. Pokoknya jangan marah-marah kalau lagi sama gua berduaan. Oh begitu. Karena banyak yang ngeliatin loh. Oh gitu. Tapi gampang kalau lo nggak mau gua marah-marah. Kenapa? Lo ngasih gua duit segepok. Segepok. Iya. Nggak usah pakai segepok. Atau lo Yang tipis aja. Ngeri ya. Yang tipis. Enggak, gua nggak mau. Gua Nggak mau. maunya segeplok. Maunya segeplok. Iya. Minta sama yang punya aja. Gue. Boleh nyerah, boleh orang hati. Kenapa lu jadi pokoknya cinta, pokoknya cinta. Soal cinta Tuhan, bukannya cinta langsung. Orang cinta, pokoknya bilang sing 100. Kata siapa lo? Nah, Ye, boleh dikasih, boleh ditaruh. Orang sing kenapa sih pokoknya malam, pokoknya malam. Ye, boleh boleh diri. Orang sing ngapain? Kenapa sih dibolehin? Pokoknya malam, pokoknya malam. Tengok apa-apain? Kenapa sih dibolehin? Iya dong. Tepuk tangannya dong buat Festival Condet semuanya mana? Oh iya, silakan Bapak. Pengumuman, ada anak tersesat kehilangan. Mohon yang bernama anak Muhammad Bagus ditunggu di samping panggung oleh ayahnya bernama Ayah Arif. Ya, betul ya. Panggung sebelah kiri. Bagi orang tua, waspada. Jangan sampai lengah, anaknya nanti tersesat. Hilang sih enggak, cuman mungkin lagi main. Ya, ini semua dipagar, pintu cuma satu, jadi nggak mungkin hilang, cuman nggak kelihatan aja. Jadi Muhammad Bagus ke kiri ya, ayahnya nunggu, Ayah Arif. Terima kasih. Lanjut. Terima kasih Bapak. Neng, pulang Neng. Ya, Dicari nama Bapak. Emaknya kan lagi nyanyi dulu ini. Iya. Iya. Mau aja lu? Lu cakep banget sih lu. Ah, yang belum ngerayu gua lu. Hah? Lu ngerayu gua lu. Cakep banget. Gila. Yang bener apa? Bener cakep. Dari mana cakepnya? Hah? Dari mana? Iya. Ono dari lampu merah condet tapi yang di bawah. Gue lu, Bang. Bang, di sini orang condet ini banyak yang cakep. Lo mau milih yang mana, gua tanya. Tinggal tunjuk. Iya. Tinggal nunjuk aja. Oh, Ya iya, kan gua kata banyak yang cakep, lu tinggal pilih. Iya, nanti lo anuin biar mau sama gua. Ah, gua apain namanya itu? Apanya? Mak comblangin. Hah? Mak comblangin. Mak comblangin? Iya. Terus ntar yang ngawinin gua siapa? Ya ada Bapak Doni. Mana? Dia penghulu kita. Ini? Enggak. Ini habis kabeh ya. Enggak mau. Enggak mau. Enggak. Gede banget ini. Eh, dia mau nikahin lu. Apa perutnya yang buncit? Iya, ngeliatin perut. Udah kalau lu pilih aja dah, lu mau yang mana terserah lu dah. Pilih aja. Iya, ntar baru gua kalau lu dapet gua tikahin lu. Eh. Iya. Jadi kawin. Iya, ayo buruan. Lu pilih dah tuh. Yang mana aja ya? Yang orang condet yang cakep lu pilih. Boleh. Iya, di sini banyak yang kembar kayak gua soalnya. Iya, mirip ya. Iya. 11 12. Nah, kawinin dong ya. Enak kalau kawin. Yang mau goyang ikut goyang semua. Jangan malu-malu kayak kalian, ayo kita goyang. Iya. Asik. Pilih aja. Oh, emak. Pilih aja. Buat saya yang mana boleh aja. Biarin perawan atau janda. Yang tinggi, yang kurus, yang gembrot, Gak apa-apa. Biarin Oke. asal ada dia setia, sayang saya, sayangnya apa semua lekas sana buruan lamarin, bawain mantennya. Ada satu, ada kelamaan disamperonan. Aduh emak, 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 aduh bapak, enak menjadi bunga. Dulu berdua di dalam taman, masuk angin, ada yang menolongin. Asik. Udah dapet belum? Udah dapet belum? Masih milih. Asik. Yang mana boleh ada, biarin perawan atau janda, asal ada dia setia, sayang saya, sayangnya apa. Teman.